Ауаҩы ари асахьа данахәаԥшлак, уи ианаҳәо иаразнак аилкаара ицәыуадаҩхоит, избанзар, аусумҭала уи зызку аҭыԥҳа лҟазшьа, лыҩныҵҟатәи лдунеи аарԥшуп. Уи аҿы автор лхы иалырхәеит еиуеиԥшым аԥшшәқәа, дара рызнагашьа, астиль абас иаԥылҵеит. Асахьаҭыхҩы Сана Ҭарԥҳа иара лзылкит илзааигәоу лҩыза, уи лиира мшаҽны ҳамҭак аҳасабала илзыҟалҵеит. Уи алагьы асахьаҭыхҩы илҭаххеит лҩыза лышҟа илымоу лыбзиабара, шықәсылатәи реиҩызара дахьынӡахӡыӡаауа аарԥшра. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргоуп автор егьырҭ лусумҭақәагьы. Ари аусумҭа асахьаҭыхҩы Сана Ҭарԥҳа иаԥылҵеит лҟазара ацҵара данаҿыз. Асахьаҿы иаарԥшуп аҵла, уи иагәылакуп аҭыԥҳа лсахьа, ари символра азнауеит ахылҵышьҭрақәа рымч. Абри акәын авторгьы хықәкыс илымаз. Ари ацәыргақәҵаҿы иаразнак улаԥш иҵашәоит амҿы иалху амаҭәарқәагьы. Урҭ аус рыдулара аԥсуаа жәытәнатә аахыс рнапы злакыз акәын. Адамыр Аршба дхәыҷы аахыс бзиа ибоит амҿлыхқәа рыҟаҵара, абжьааԥны уи баша игәы зызҭоз аус анаҩс иара изанааҭхеит. Иусумҭақәа рҟынтә ацәыргақәҵаҿы иӡыргоуп амҿлыхқәа рнаҩс аскульптура арҭ-маҭәар. Арҭ зегьы раԥҵара автор ҷыдала дазнеит, иара ирылаиҵаз ахықәкы аадырԥшразы. Акультуратә платформа Гәыма аҟны лассы-лассы имҩаԥыргоит аҟазацәа злахәу ахәылԥазқәа. Ара, дасу илоу абаҩхатәра ааирԥшырц ахьилшо ҭыԥны иҟалеит. Ҳаплатформа ашәқәа ааҳартижьҭеи асахьаҭыхыҩцәа, аҟазара знапы алаку ауаа, абас рхала ҳара ҳахь иааиуеит, ирҭахуп ацәыргақәҵақәа реиҿкаара. Ҳара излаҳалшо ала ҳрыцхраауеит. Уажәы Санеи Адамури рцәыргақәҵа ҳара даара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, избанзар ара иҟоуп анаплыхқәа, ари даара хҭыс дууп ҳара ҳзы, иаҳҭахуп ҿырԥшыгас иҟаларц Аԥсны иқәынхо аҿар рзы. Ара даара иубартә улшоит еиуеиԥшым иҟаҵоу анаплыхқәа, аԥсабара аматериалқәа ирылху, зегьы Аԥсны ишыҟоу рхы иадырхәо, уи ҳгәы ҟанаҵоит даара. Амра ахәыҷқәа захьӡу ацәыргақәҵа иаҭаарц зҭаху рзы уи аартызаауеит абҵарамза 5-нӡа. Алина Кәартаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.